Хакас драма театрының ікінҷі хадылында чапсых кӧзідіг иртче. Мында чон хайиина республикадағы тӧрт театрның ойынға тимнеен аймах ниме ноолары сығарыл парғаннар. Полған на кізее ойын матырларының кип-азаан паза оларны тігер алнында чаҷынға салылған хоостарын кӧріп алар оңдай пирілче. Спектакльға килген кізі сцена паза артисттер кӧрімін тиксі кӧріп алыпча. Мында тізең театрдағы хоосчының ойынға тимнігліг тоғызы паза аның салтары кӧзіділче. Пістің ӧӧн художник театрның Влада Чаптыкова мында позының кӧрізінең, я, тимнеп салған, чыып салған тирге, Хакасияның профессиональный театрларының, ниме, тоғыстарын. Ӧӧн тоғыстары хайзылары сабланча, хайзылары кӧрігҷілернің кӧңнілерін кірче, паза мында тоғыстар хайзы тирге, киҷе, ниме, сценада постарының киге кӧзідіг апарғаннар улуғ нимес кӧзідіглерде. Мындағ кӧзідіглер кибірлі театрның ойыннар салҷаң тузы азылчатса алай чабылчатса, ідӧк профессиональный ӱлӱкӱнге орта иртірілче. Ағаа хоза пӱӱл пістің хазнада театр чылы чарлал парған. Хакас драма театры аны Кен Кизиннің «Кӧк уйазы ӱстӱнҷе учухча» тіп чайаачы тоғызынаң асхан. Пу чечімеде ол кӧрігҷілер хайиина улуғ сценада апсах паза талай ойынны хатап сығарча. Ол спектакльдағы киме кӧзідіге сығарылыбох парған. Аның паза пасха нимелер хыринда чон хынып сомға сурынча. Кӧзідіг часхы тоозылғанҷа иртер. Анаң чайғыда театр 2 чылға Тыхтаға чабыл парар.